Independence, the third candle. Carlaline Alama. Financial. Patay, busag financial. Sana all ang financial. Mike. Jasmine Expression. Ang butay. Wala ko kapalo. Kay Papa. Mama. Amo, naligaw bitaw ko kay Jasmine kung maging anak siya. Pangutanon ba ni mo ba? Then wala siya kay Balo. Pero Jas, happy birthday. Na 18 na ka, pwede na ka mapriso. Oh. Joke. Bitaw Jas, love ka na mo tanan-tanan. Ang first nga kuan, advice na ko nimo sa tanan nimo nga buhaton is-center good ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amo lang na. Thank you and happy birthday. Okay, so the fourth one, we have Regina Dibdib. And that's for spiritual enlightenment, the fourth candle. Ayan, Mike. Ano yung Mike? Hello, mayong hapon sa tanan, especially sa kay Jasmine, nga atong mga celebrant. Nakibot ko, kay gitagaan ko nila sang kandol. So, bago lang ko nag-abot, so proxy ko ni Ma'am Reg, kay wala siya diri karon kay iya nga baby, daw kabuday kay asaching po kay gaulan-ulan. So, hi Jasmine, happy birthday. Today is your, pinagid ka highlight sa imong teenage years. Diba, naka-experience din ka sang dibo. So, dako kayo nga blessings. Kay palangga ka kayo sa imong mama kag papa. Kag jutay lang, pilang nahot lang ang mga kabataan na nag-experience ng amo na yung klase nga celebration. And, sa panahon, ganda-gandagan dito sa simbahan, silang cute-cute nga bata, pagsunod, hipos-hipos na pagdako, ada na dito ipoy-ipoy sa likod. Pero akon gani siya na sense nga buutan thoughts of peace and not of evil to give you an expectation. May madamo ka nga mga plano, pero ang pinagid ka maayo nga plano, ang plano sang Ginoo sa imo nga kabuhi. Just delight yourself sa siling pa ni Ma'am Chacha. Magkalipay lang gid sa Ginoo. Aton nga isalig tanan-tanan sa Ginoo, aton nga mga handom, mga plano. Kag Just, pagkita ko din mo pag-angko sa eskwela. Tuod yun ko may kalanuha pag-eskwela. Tapos, tumatugay ko bisada, magpuyog ka. Agostilio. Ang akong mahatag sa imo, kay Papa Kaligute. Pero nakita ko sa bata ang magtutong siya. Kaninguha siya para sa imbos tamlan. Ang akong verse sa imo, Just. Castillo and the sixth candle Dito na kabilin, ma'am. represents for strength and determination. Pasigaara, sige. Di, stand ra ka diya. Pasigaara. Represents for courage and willpower. Happy birthday, Jasmine. Ang akong ma-advise sa imo, ang kinabuhi dili lalim, dili sayon, especially nga mag-college na ka. Be strong, whatever mga trials nga maabot sa imong kinabuhi, imo jung abuton ang imong mga pangandoy. Kay dili sayon ang kinabuhi, pero pinaagi sa atong kalig-on determination, ma-achieve jud ang imong dreams. Happy birthday and God bless you. Thank you, ma'am. And we have here number 8, enrichment. Dari. Dagkot sa diya.
Mike. Say happy birthday. Happy birthday, Jasmine. Say hi, Ate Jasmine. Happy birthday, Jasmine. Aww. Amorio, and that represents for her safe travels to see the beauty of the world. Happy birthday, Jasmine. So, 9th candles, it represents as it represents. So, as you started your journey to adulthood, I wish you all the best. You know everything already, so I don't need to tell you anything. So, just take life as it is. Everything in life is just a situation, it's not a problem. So, keep going. Life is white, choice exists. Okay? Take care. Cheers. Thank you. Alright, for the 10th candle, we have Ella Eleuterio, and that means for success and genuine happiness. Wala ba kayong kamay dyan? Hi, Ate Jasmine. Happy 18th birthday, Ate Jasmine. May the years ahead of you be filled with unforgettable moments, growth, and blessings. You are the light in many lives, and we know you will do amazing things. You are now officially a dalaga, hantong na gid, and I could then be more proud of the woman you have become. Nakita ko gid kung paano ka nag-grow not only physically but emotionally and mentally. Your strength, kindness, and determination are truly inspiration. More chika with you, ate, and stay pretty. Take kag ilabi na gid sa tanan, kadayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Iska na ka sa sitwasyon nga dili nimo maintindihan, iampo lang sa Ginoo kay ang Ginoo magahatag sa insakto nga dalit kang duwate. Happy 18th birthday. Thank you. Okay, we will now dance for her family's unity and harmony. Up. Hangin. So, I am so grateful that we are friends since elementary, kinder to degree. So my wish for you is to always be happy, to stay strong no matter what life throws at you, and to never stop believing in yourself. I hope you continue to grow into the beautiful, confident woman you're meant to be. Always remember that you are loved, supported, and appreciated. I am so grateful because you are part of my childhood. Those simple, happy memories that I will always treasure. Even though we're grown up and taken different paths, different school, I'm thankful because we still have this band. Happy 18th birthday and God bless. I love you. Wow! Okay, we will proceed stronger friendship ties. Happy 18th birthday, Ate Jasmine. Wishing you happiness, love, and bright future. Enjoy your special day. Okay. Hello, Jazz. Happy 18th birthday. Jazz, remember you are unique, love, sa mama kag papa, kas, salot. Saludo gid ko sa inyo na kung paano nyo ginpadako si Jasmine. Ang mambal ko lang sa imo, Jazz, dream high, no? Ang imo pangandoy, imo gitinguhaan nga imong malabuot.
imo dumdumon nga na palibutan ka damo mga tao nga naga pangga sa imo, nauna imong papa, imong mama, ang